Ibá RNC News, aijja 10 tarík Julai 2015, cúkkurbaror hóbor. Añí Nur Muhammod Arkani, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. RNC News ottú Ruáingga hóboror surhí. Miyajamfurur Molna Sóitalon saábor entekal 22 Romzanot. Elekcónor taríkor elan goijjé Borma hókumote. RNC News ottú Ruáingga hóboror tofsil. Goto háliya bicíbbare zona Molna Sóitalon saáb Koksbazaror ekkán hóspitalor mazé entekal formaiyé, zibá néki Mongdur uttore Bolibazaror dháke Rída hoóde ekkán fara asé, yíanor mazé 1930 nor mazé foida óiye, ar ebtedai taalim Miyajamfurur modorasa Darul Ulumor mazé hásil goijjé. Ala taalimolla bóli Bangladecór modorasa Moinul Islam Háthazarир mazé hoyek bosór lagatar foijjonto ala taalim hásil goijjé. Ar faregotta hásilor baade modorasa Darul Ulum Miyajamfur Bolibazaror mazé yían néki asé, yíanor mazé ala mudarris hísafe mukorror accíl. Bout bosór foijjonto ek zagar mazé dini hédmotor anjam dil de en uggúa hásti. Ar bout din foijjonto modorasa yíanor muhtemim hísafe zimmadari adai goijjé. Yar baade Borma hókumotor zulum nakabele bordac óiyore Bangladecór Teknaf orikka híjorot goijjé. Nila modorasa Darus Sunna ziyán néki asé, yíanor mazé Cékul Hádis hísafe hádisor taalim ahéri niyác foijjonto diyat accíl. Ar zona Molna Sóitalon saáb húzuror waás hoódde jinís yían fura Arkanor mazé mochúr accíl. Manúicottú bicí fúnte bála lage de, endilla uggúa dil cánti ó de, endilla waás nosiyot goittó de fura Arkanor mazé ek name mochúr accíl de Molna Sóitalon saáb húzur. Ar foittó ekkán dini modorasar mazé sálna jolsar mazé Molna Sóitalon saáb húzure dhaka zaitó de en uggúa hásti. Endilla uggúa alem goto háliya 22 tarík Romzanor mazé 76 bosór umoror mazé maleke hákiki loi zaiyóre millé goi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tamam duniyar Ruáingga báiyainde Molna Sóitalon saáb húzurulla bóli dua goríballa bóli ekkán acá rakír. Ar ekkán hítarar femili, tamam femili ólaré Allah taalaye sobore jomil ata formouk. Yían tamam Ruáingga ókkolor torfóttu dua. Goto buidbare Borma hókumote ekkán kanuni touror uore búçor taríkor elan goijjé, 8 tarík Novembor 2015-ot. Ar fura Bormar decór bútore búçor kendro óibo de Meirung hoódire Borma hotár mazé. Búçe de gór óibo de 1171 gór óibo. Éçe bútore 330cán óiye de fiyattullúa dholla bóliyore, 168wán óibo de amiyatallúa dholla. Thaina prenilla óibo de 644gán. Ar koumi wozir ziín néki asé ínolla óibo de 29wán. Ar ekkán zoruri hotá óilde, ehón ehón Bormar decór bútore 83wá parthi asé. Ze honó uggúa parthittú elekcónor mazé zodi tíaito mone hoódde óile, tóile híbattú tinnán zagar mazé farom fura gorá foribó, ziínor mazé néki nizor zindigir fura bayodathá aizagói. Yar baade búçor ummidwar ziín néki asé, ínor dorhás zibá néki asé, íbar thaim óilde Julair 20 tarík óite loi Ogosto macór 8 tarík foijjonto. E thaim yíanor bútore ze honó uggúa manúic zodi elekcónot tíaito mone hoódde óile, híbar dorhásor fail foóñsa foribó. 8 tarík Novembor 2015-r mazé elekcón cúru ói zaiboi.